Үтөкүннен күндүк рачылар бет. Неделе күнен сәреде, әйге бери, дарубияна лақты харыта сағылынар. Алтыны сүрбет оғыз күнігер, андай дүрдінен инсульту утары ұқсығыр күн білетінер. Бұл күнге анан сақыр сүрбетер, дарубия қарыстауылын, мистер светін аналық ағынан әмия растыр әхінер ұтыллықтырам. Бұл одағында сақылыта оқсор үрігі болғымты ұран беге бүгін қарыстаны чөлге түйі түйінен кәпістек бет. Үрі боларын күрдің студия бұт өте сүбәйттірі үрін қалатта ханилар бұрастыр болылар, неврологтар, реабилитация специалистара сүбәліқтірі. Беге балтыра жас ұстыта ағас әпергөлі бет, долғытар айтылығытын нөмір бітер ұтанғыт күттіғықтын сөп. Бегеннен бірге болын. Инсульт кейіні оқсор төліеттерінен бұрастыр үгі атылылар олардан самай сүрінлері қан баттағынын үрдәйіне, сахарны диабет, сыға ғыртан холестерин үрдән, атилескелероз бляшқалары тымыры бөліллері болар. Қуаған жалықтартан табақ, тымыр ұстын холестерин иңнебәкке тарғатар ден бәлетейлер. Инсульт бұл бұтын сүбекелері ден кейі көрін, білбет кейі көрін білер сүбекелері. Кейі ерей қаңынерер, аңары түті. Атын хатан әппет, бейдер мейті әлгейен фотоғыр болуын сөп, хатан ұрынтын тұрбаққа, күстіақ төбі ғырты кейден сөп, өйінді өтерен сөп. Инсульт үкі арастақ, әйті тұмыр бұғы барағына ден геморрагический инсульттен болар, мейгер қан тұрар. Онына үкіз ишемический инсульттен, ол тұмыр қыран бөлінен әме мейіне өлірір келеткелерін. Инсульт кәніне чөлгі түхі өркем ұстыта барын сөп, әмтені қазды түхімегінен араз әрчілейлер онына неумалар көмелерінен барар. Антон бейіқі мұнна екіз түхімег, бейі мұнна қамтырық бұнын ады. Құзғыры қамын жынна кәлдіктің сөпке қамтырық бұнын ады. Еліне атақтырын сөпке тұтталары қамтырылырғыр өрді. Механ терапияден бар, аппаратыр балыр бейіқі. Кейін қамнават суставтарын қамнаталар. Онна эрготерапияден бар. Кейі мүнік пасызнемнай қамнанытын қайыр өтір. Мелкая моторикатын ең. Бұл түйтір жән аппарат қаңаддың әбді. Компьютерге қыран оларын бетчәкетлер балылар. Локтевой бар, коленнай бар. Оны түрі түйтір жән маңын қаратсыз көлік бар. Онна экран еңгер оларын әрі жүріктен алыр. Түрігендіра күндік настырылығы. Ұртан көйпескаларын ағына мен әсен күлігін, оның әлі чейінгі. Онына арасы тоқтырдақ, опрезнене ойнығырдақ. Өрі сүмілгетегі үйіз нөмірдәқ клинической балыға иінен нербіне системе ғырылар әмкер реабилитациялыр кейін ортатынан сылғы 500-тен тақсы ғырығығы. Екі тұғынша сүрбә сыллаққа пандемия туран қығыл зона рәйімігер. Онтон бұсыл олоннюттан күн бүгінігер дерін омну 235 ғырығығы өрі сүмілге бары мұндықтарыттан. Одағынақ инсульт кәніне чөлгі түйірілдергер, көмел өстілер. Күн бүгін әмденігілі бәрәдігі. Тобы бігеге пандемия беремедігер ғыджыбыт коронавирусын ғыджыбыт кейіне лабыт, ғыджан бүтін өтер бүтін кендеттен бірі болан баран, елі жы бұл вакцинациялан бұт кейіне сүбеге анализ тағы лабыт. Егер қыттан қыттан барамын реабилитация, бүді бұл қансық бұт пандемия мәді сайын ең кәлбәтамын демесі тақы бұды кәлдан. Шүй бәдіға қазақыды болды. Бәләсті шүй бәді бардың қырылды, әмптом әлді ақылды. Онына лисейіне физкультураның әме нағашеттіне, ұның маңдық ұпыразының өйеленің әйінде әдім. Еге барын дәрсі жеріктің әмеді. Қарыстанар немалар туғынан бұрастар реабилитологтар сүрін сөбәлері. Хан баттағаны ғырылақ жандыр күн ақсын бір-біркеліне ғыджақ тақтыр, сақанды дебет тақчымдар астырын тұту ғоқ тақтыр, әме контролға ғыджақ тақтыр, табақты ғоқ тақтыр, аргеге ғоқ тақтыр, күхіған ағы ғоқ тақтыр. Опсы хүйбәмінден ұнтын ұқтан қалыман қамнана тұрын, тоқтан қалық қатына ғытан қалан қалықтыр, ұнатын тұстыман, толдыман, яқымарын. Үр
республикадағы кис номердағы экстренная медицина балығатын ихнен региональны сосудистый кин сүрех тымыр ырыларын утары оқсуху федеральный проект чечнен лелевді намно уонысылы болла. Кин мейі тымырдырыр кәлілілях онна инсультавыд жаңа көмелігір. Бияқы ғалжыттыр Наталья Владимировна Яковлева Сахар республикатер дұрубия қарысты болын сүрін ұстаты тағынан невролог бұраға региональны сосудисты екен реанимация онна интенсивна терапия деленетін үрдік категориялақ невролог бұраға. Наталья Владимировна, текінден? Текінден. Дәк әпсетті жетін сағалыққа инсульт статистиката бүйі дөйді бұтығар. Бағалысыда білгендер айдағы. Инсульт статистика та китинче гербеллаха ишемический инсульт то сюсел тонкий гадюта геморрагический инсульт тара хюстен таста субарах на дальней кровоследе лах агонкие не дифференцированные динами баллар олар агон алтакие он на транзиторная ишемическая атака ден гадютар тыгынча 170 кеге. Опцияның 2 тыгынча 560 кеге рейді. Ити көрдірі түгі тәрі? Әрдіқ тек бүтін сөпті? Ити көрдірі ұладан ер. Сылтан сылайы, бұл как раз коронавирусная инфекция кәлбітін кәнттен өсі ұладды. Сөп. Онтан бұл күн бүгін инсультқа қас түхімек көмі бәрі? Бияқа жүкіскөй көріпқа региональный сосудистый центр ден бар. Онна алта первичный сосудистый центр дар, отделение ларда ахпыт. Ите центральный улусный балғаларға. Нюрингри, Мирный, Мая, Нюрба, Алдан, онна Ленской. Онтан бұл реанимацияға керер ұрықтар тұғының көмсетті қа. Кенлер тұрықтыра қайдақ болары бұстан инсульт кәнеттен? Қайдақ состайнялық болары? Атын бігі 2-тігінші 12 сылақтан сетіне 15 күнігер тақсывыд прикағанын өлілі ебіт. Российская Федерация Мездравын прикаға 900 сүрбел ағыс әнден. Оны әтілі ебіт бұл инсультавыттар бары реанимациянан ағықтақтыр. Күтчавыта үрбет өтчас қытықтақтыр реанимацияға. Оны кеннері беге күріқтақ біт. Если тұруқтыра үшей болағына үрбет өтчас болан баран кеннер әделения палатыға көхілілер. Тұруқтыра көхан болағына қалалыр. Оны бәлері дымат болақтарына искусственная вентиляция легких көрілілер қомаға келбеттерінен олар хен дөөтші үрғыдалар. Сөп. Онтан бұл үксін ұлақын ұқсы болаға де, жоғас тәжіңіңгар, манына қалары бұл үйірі острай кәмегер түгөй дөқтәқтірі жоғас жандыр? Аттан жоғас жандыргар әтеқпен бағарған. Инсульттен инсульт ходу ден бар. Олата? Олата бұлады білеханға ұрғыдағана кеге өсі өйді өк болар. Онтан керен баран отек головного мозга ағыланнағына қасамча анан қумаға түйен қалыған сен. Оны жүндіргар әтеқпен бағарамын, оны өйді өктірінің ада. Потому что... Мейден... Тарас, аха, мейден ұстық органы. Ұстық органы. Бұл инсульт әлбір дейтінде, әлбір түреттірі тоқтары қамай сүріндерін қанықтыра аттығынен? Басты күтінен, конечно, қан бұттыры. Үрдік қан бұттағына де? Холестерин. Жөнір өте ағылттырын көрімметтерінен. Әлбір түгі селлерінен қан бұттығылары үрдір. Күрене. Табақтылар, аргелер. Оны, конечно, малоподвижный образ жизни. Еттекенлер үшеді қамса ауаттыр, әңен постоянны олырын тақсалылары. Оны түн... Сахарны диабет? Сахарны диабет, ең хронический ұрылар әбәет болықтыра де. Олата бігі инсультқа тердебет күна хронический ұрылар бұтын әмтінен әрдетіне әмтіне жақтақ болық бітті? Әбәет. Сәп.
Онтон тымыр тебелен ите холестерин бөлүрчегече. Итинне карстанар немалары кандыктарын хөбөлөң эте. Көрөчүлөр бидер. Да, холестерин эмтер баалар. Холестерин төрөр эмтер. Аны бастан кеге баран анализ сутрыктак. Просто так общий анализ биохимия вотах. Фракция на тутрыктах, либо протеиды низкой плотности, высокой плотности, он горюлюхтах. Если либо протеиды низкой плотности идут полохтарна, отчёна владик энергия атровостатины, розовостатинген, статиновые препараты, горюлюллер, он в основном терапевтар, кардиологтар, аныллар. Бәхет бұрас анауыптын әрі көріп? Бәхет бұрас анауыптын әрі егіқті әқтір. Әделіне ауыз білетін туғынан бағалысты бейқы күрттік сұрдатын әрі? Бәхе әделіне өт үлілі жоғын үсіл болла. Пандемияның сөйәстен бәхе юбилей бұдын ардын кәсті өт. Ардын кәсті өт. То отделение утер, он и какой ковар реанимация. Ты говоришь, какие люди ты, коллега ларгут. Беги невролог брастер, он какие штат расписания аварпит, ал такие реаниматолог браспар, он гевид сибит. Он то средний медперсонал, а мы младший медперсонал обегает. Кендера ох там отдалась. Кендера ох, кендера хамы бей тутах, джуннер бут. Сэп, Наталья Владимировна, махтал, капсэнэнгэ хэн. Курэч, чтэн айты кэддэнэ, хаята дэй тэзбэлэ тэх бэд. Салгы барабыд. Республика тэгэс нэмэрдэх экстренная медицина балыгатын. Ихнэн региональный сосудистый кэн, неврология делэнэтэн сэвэдэсэй лэджэтэр, бэхэкэ Саргалана Федоровна Шарина. Өте күннен, Саргалана Федоровна. Өте күннен. Бағалысты бейеқі үлі атқан нас күттіңінен мейірдатың, онтан ағалық қайын әделіне аттығынан көпсеті. Әдді Наталья Владимировна әппетін күрдік бұл екетігінші 11 ғылаққа, 90-ню, 11 күнігер Российская Федерация Минздравын бірекәйінен бейе бұл әделіне бітірген әлі сүйтсі центр арылы бұта, ол ғынен неврологическое әделіне для больных соны мұқа дейін, именно бұл инсулабын жонлар керер әделінелері бейеқа әлдібіт жонлар реанимация кәнеттен кәлелдер, де үрбет өт жаз реанимацияға көрілілдерін кәнеттен, если состоянияларға хинбеттақ кәлеліғаны, стабилизация дем болады, нұчалайтаққа бейіға көрілдер. Оны уже бейі әділене бұттар бастығы этап реабилитацияларын уже қағылдылар. Оны бейі әділене бұт именно туға дейін основной туға дейлері, мультидисциплинарная бригада дем бар. Ол оны бұланы лечеше барас невролог керер, логопед обязательно, медицинский психолог, врач-эрготерапевт, он врач лечебной физкультуры, он врач-физиотерапевт, он бары бирге көрөмбит, бу биге инсулабыт кигиутен түргенник атагар тассан, бу чугас чонугар барыргар элбех көмөнү үлени оңоробут. Онтон если холобура үшөй холобура хин беттах келиях курдук, этон хаятагына холобура динамиката положительная дем боларда, динамиката положительная боланы биге дальше келине икки этап кыгытабыт реабилитацияга, ону ме мен коллегаларым көпсеқтірі. Оны тағанан бұл манда бейі бәйбіт әме профилактика бұтын ұйтабыт. Бұл бейіға келбіт жонлар, екістен бейіға түнінен кәлбеттерін тұғығар әме тұны ехінен бәділені бұт ехінен школы инсульта дені ұйтабыт. Именно бұл аймақтарығар, оны бұл бәйлер ұйтып жонға ме көпсейбіт. Оны тұны білейін кәндеке кәмге бұл пандемия туран, коронавирусынан пандемия туран арытчан той бұт қаратық тоқтағатын, но тем не менее, мен бартын оңыр бұтын бартын оңыр ғатжауды. Мұндық бәу ұлайды. Онты бұл телемедицина көметі қамдық түгенген ады болын сөбей? Телемедицинский центр ден барды, республиканская балығыға, екесіне бірдар республиканская балығыға, оны үлелер барасты бұл бейхе түйіндері, күністері олырынлар, бұл именно бұл бейхе первичне сосудисты әделенелер бұтығарда, нейрінгірей, алдан, мирней, мая, нюрба, короттары кітті,
кепсетемит, колура ол кихи онно районнарга гаджан тухамит үрдүкү технологияга эмтенийге надир боллагана бихи ол кихини бевдигер через РЦМКа, Республиканский центр медицины катастрофынан санрейсынан бихи келеллер, онна бихи дальше ми ол кихини эмтибит, онна реабилитациялы бут. Онно таханан эти уху коту орионнар паллар, онно браз атын барбилевит тибет, баратыгар невролог бар болбатах, или ханнара терапевт ами эрэвледир болану, ол терапевтар, ол браздар бихами, ол телемедицина өнгөтүнен, таққаннар бихиттен үшой квалифицированный көме оңырабуд. Онно таханан бихи бу телемедицина бутынан федеральный центрдыга тахық бутын хөп, колубура бихиха кәлбит жоннор туғара сложный клинический случай был да, уровень уже улхан федеральный был онгор холор эмтенине эреер был лагна о кихиха бихи ол холор нейрингри Москва Санкт-Петербург докора таргата тахамбут эми ол эджибут кихивтен белемнемит онно итан кайивут тан эмтен дальше онно эмтене варалар эджибут чондар. Очанете рахл устар бути инеме некоторые телемедицина комитетнен. Бар түннер күнүстөрү ол холорум үлөрө чахан беремтер болбатак. Түннер күнүстөрү түнүс час болун, хасырды 5 час болун, күнүс 12 болун, хим бир ондук түннер күнүстөрү үлөр. Бу инсульт себекелер атта кайда болар ден. Көрөчүлөр бидер. Хотя видеоролика, который бутерым курдук, бастан колорачугас кихигдега жив боллагана күл дигит хэ, оно күллагана хире арытча манык бир өттүттен калар болар. Оно таханан боллагана этегат тугара хаңар диген, или аккын этда, онна мия колора, или хаңар бат болон хэп, или боллагана тыла булжуб болон хэп, или боллагана лигин көтөк дигит, оно бир өттө мөлтөк өттө колора алара түхэр. Оно таханан дополнительный доктор балар холбора эмиске бу кама хаджар кихи төбөтө ыриддагана дуу эмиске мейитер гиддагана дуу котуу улаан кирен бардагана дуу да или булаана темтээкеден олок оромуттан хатаан турбаппын мейи мергиер дедагана бу уже олок ту сразу кихи кайын первую очередь инсульту кайын хөп кайыр ол хим булааны сразу оттон телефон элен баран скорыйга ыйыкканат. Он дете инсультабыт кейха көмүс частен өйдө бил барди, итинде те тох кирсири. Көмүс частен ити буланы бихи төт аңар частен бар бихи ол көмүс терапевтическое окно, ол буланы ишемическое инсульттарга. Именно ол кан тымыр төбө тымыра кыран кырабытыгар кан койдубутугар. Онны бихиха скорайынан сразу этеллер приемный браска неврологка бихи бо ишемическое инсультах бо заболел, например, бир час анаратуе рыджуут или час анаратуе рыджуут охтубут ден. Но сразу же аллара бихи приемный бригада бут кетеген олар. Онна сразу буквально хүдбетче 15 хүдбе мүнте хинен уже компьютерная томография оролар. Если ол компьютерная томографияга төбөтүгөр кан турута хуок боллагына уже бихи вопрос турар. Уже ишемический инсульт. Көрдө браз неврологическая очаговая симптоматикалах, оно кихеха уже ол көмүс час бутын каяммыт тромболитическая терапия оңоробуттен уже кайыбыт. Онно ол күстэх эмп кайыбыт тымырынан беребит ол тромбаны ылан сурайан бер. Ону таханан булаанатын бу эми республиканская балыгага экиз нөмөрдө республиканская балыгага внутрисосудистая реканализация деген бар. Ол булаана эми атак тымырынан артериятынан бедерин артериянан кирен бихи рентген васкулярный хирургтар бут ол бөлөммит кан бөлүнөгүндө туунан механический маны костоон алалар. Ол эми ол бихамия бар тоңолдор. Ол көмүс чаасы ер. Ол эми көмүс чаасы ер барта кистер. Вот это геморрагический инсульт ден олок устук. Көрүнгөдө чоно. Геморрагический инсульт ден ити тымыр тогу барагына ди. Онда мен бихи нейрохирургиялар, нейрохирургическое отделение вот. Кайыр заведующий билин Яхантов Игорь Спартакович, он дежурный брастар, нейрохирургтар, ол төбө ихигер, мейи ихигер кан турбутун олуна операцияланы ылалар. Онун таханан то геморрагический инсульт бир көрүнгө субарахноидальное кровоизлияние. Ол ата буланы мейи оболочкаларын анныгар болар кровоизлияние. Ол буланы в основном тымыр били стенката чараган мындык тоок болан такар кабак кундук үлөн калыр. Ол кабак канды кере биремега или физическая тоора нагрузкага или стресска или давленияда даастагына тоо барар. Ол онуме бийха келиндер, оно
клипирование, он на микроспиральная эмболизация, ян тумранан киренден мину бардун, оролдор бардун, выключают те ну человек такая волтуга. Саргана Федоровна, он тем был, когда инсульту тарахсу газерки, самый сюрин хандак сюбелери беринга тей корячлер питер, харстанар немалар инсульта. Тон рде эпитерин курдук, усанан киеха хронической горылар бар болалар, обланти кан баттаханын үрдәһенә, сахарный диабет, или булланы тесюрәк патологиялары балдар, кулбура аритмия сердца ден хэп. Ол аритмиялах жоннор, кулбура постоянно бәлерін участковый терапевтарын или участковый кардиологтарын эпиттерінен постоянно влекан тромбы үескәбәтін ден эмтері ехтәктір пожизненно антикоагулянты ден болар хэп. Урут варфаринеге негер болақтарыны блин новый антикоагулянты появились, он кулбура продакса, ксарылты ден. Эмтери постоянно диабетом надо сахар, да, что на сахар дарун, хай коренных диабетом надо, потому что сахарный диабет вот он тымыры в первую очередь сир. Ага, он на давление лад, что на давление лад коренен периодически хотя бы уске усы габиде, то это усы каз яйда диакохепте, бедрен брастарун навиш это. Ага, коренен брастары. Ага, коренен брастары надо. Он там антон диета. Диета обязательно гиподинамия, ожирение. Бумантайдерам бартын көріне жақтар надо. Туз на халықы на роллах, туголық кетчатыққа надо. Туздағы деп сыр, маринады, копчености. Эти барта скрытай білет туқтар, туздар балар. Олар істерегер. Олар имей сиреме ачытыққа надо. Оны тағынан білеген, онта те коронавирусная инфекция туран, осынен уже бары білі бітті, уже 2 сыл боланарар. Бұ вирус болана кеге қанын, хайира бит, белых сутен бир, микротромбозы ден, микро-макротромбозы боладыр бит, тымырдарга, олин холурати, средней степени тяжести, он на тяжелой степени тяжести, эдж бит коронавирус тавыд жоннор, хаян дағаны биры биры антикоагулянтную терапию мехайнда хехтерин надо. Потому что, блин, бу статистика кордырырынын коронавирустан баран биха кит бит жоннор элбэхтер дикка надо. Был рынгынтан даже тэгнэн кордыққы, Қолыра бұлырыны әдден бараннар бұйыл инсулдан керәлдер деп. Бұлырын коронавирустан бараннар бұйыл инсулдан керәлдер. Сөп, олыс жүйдіксі бәлі әтін, кәпсі әтін, Сырғаны Федоровна, көрәчіттен ұйты қаянды керері болу. Білген салғы қыра құлғас тұқтабыл кәніттен күнді көрәчілер бет, реабилитацияға сығыннақ сүбәлер бар бұлықтара. Бейінден бетге болу. Киберсталкинг – одна из самых распространенных проблем в детской среде. Родителю важно не упустить, что у ребенка проблемы в сети. И помните, что в подобной ситуации вы всегда можете обратиться за помощью. Карта жителей Якутии. Ваша полноценная банковская карта с бесплатным обслуживанием. С ней вы удобно и быстро воспользуетесь льготами и бонусами, получите социальные выплаты, кэшбэк в рублях у партнеров программы лояльности «Свои». Также вы сможете использовать карту как социальный проездной. Карта жителей Якутии. Это удобно и просто. Ежегодно в республике Саха-Якутия погибает более 60 человек. Трагедии можно избежать. Автономный пожарный извещатель реагирует на дым, подает мощный сигнал, который услышит даже спящий человек. Сделайте свою жизнь безопаснее. Магазин медтехники «Инфротерм» заключает договоры на поставку средств индивидуальной защиты, рециркуляторов, санитайзеров по выгодным ценам. Также в наличии маски, пульсоксиметры, кислородные концентраторы. 8 800 250 39 01. Тулалы райгене харстаған олық ердебілі. Түрәуіт дойдуға істің сығын бұ бұсала соқ салғанар жайы болар. Айылға бұтығар кейі жайыдың тоқтатар табылды бат. Оларын қазбейді дейбі тулалы райгебіт тұпсарын тұғығар күғалдығы тұстақ бұт. 2019 сылтан кытанық бәу қомую тұғынан кәкке бір ауылар келбіттірі. Жекускай Корад, Жатай, Ханалас, Нам, Горнай улыстарғыр регионнағы операторынан Якутс әкесет еталылы бұта. Кытанық бәу қомую қомунальный өңі тұғанатчыларға төлебір бұлгүтчылақ. Олық жағы сұлыспаларығар бәрәдәктер үлі сүрін сұрук оларын ұрас Корад Колан үлетімігі. Дойдывыт тұпсығай боларын туғығар қасбит дебіт күғалық жылуғы тұстақ бұт. Отчоғар бейгі күттігі сүлебіт үті өтімігі көстіуға. Бір дойдылақтар бұтын тұлалы рәйге бітін, сербітін оппұтын, қарыстағын, ісчіңін өйдіан сығанна харгытығар ұңыра бұт. Сарсыңы олық бұт тұруқтақ тұлабыт ұрас болара бүгінгі сығанбытыттан бұятчы тұтылықтағын ұмыны соқтақ бұт.
Подайте заявку оказания психологической помощи, на предоставление бесплатной юридической помощи, на получение реабилитационных услуг для инвалидов, на кратковременный присмотр за детьми и иные социальные услуги через портал e-yakutia.ru. Наша планета – это невероятных масштабов научная лаборатория. Ищите ответы, исследуйте, открывайте. Фестиваль «Наука плюс». Онлайн-мастер-классы, лекции, экскурсии. Прикоснись к науке вместе с нами. Итогнен биха санга холбас подкрачилар бит биге бүгүн олус одахнах инсульт ырыктан карсынар немалар тоонан кепсетелер робот беревит бастыгыча агар невролог брастар олус чугайдык биха сөбелетилер инсульт себекелерин кепсетилер салгы барабыт республикадагы үс номердах клинический балыга ийнен инсульт тебе онна тоногос ийнеге үрүң сүнүйлөрлөрүн эмтир реабилитациялар кин сакабыт терин барымындыктарыттан инсульт кенне токтолосо чөргө түйүгө алалар бихал жетти келле бу кинге медицина реабилитациялар адилентин себедисее невролог она медицина реабилитациятын бараха Анна Николаевна Макарова Анна Николаевна тиекинден тиекинден жай кепсетивитин халгакка Бу одахнах ыры эккесиңе ойулгага даганы агалар оксуларын тоонан багылста бие касырдан кепсере. Кайдах болар и? Олабар бу инсульттен сүрдөк ырахан ыры болар. Тус кия кара болтак аймактар бары. Оксу болади болар. Кии сытар бу үлөлий 5 жыл жүбүт кии октон халар болади. Оронтон да турбат болар. Аңар төлөлөбөт болар. Холобор утуян халар олин чувствую дават бил чувствительность ден. Санга толлар ияр эбетер ки эпит сангатын кайен ой дэвет болан халар. Олох күскө мейди эргиен хотолан деби оронтон да кайен турбат болар. Онна холобор бу инсульт ханнык обласка болуп туттан тутулукта ханнык сибики болар. Эп олин элбек арас Кирен, сөп. Кирен, сөп, де. Өтөте сүрінлерін әттіңге? Сүрінлерін әттім. Ондан жабу инсульт кәнне білден тұрар реабилитация, сақылыты чөлгі түхі ендегі көңге тақсар болға де. Маныға бұ офсайнан дойды бұт үрдінен бұ қалқа актуалынға қайдағай білеген. Бұ медицинская реабилитация офсайнан нада бол бұтынан тұғынан ұлақан болгомто урулу бута хастасыл болла. Андай дуга россияга болбакка бардыгар. Элбах ки урут холобур инсульт канеттен инвалид болан халар эте. Ондук жайлерер халан халалар. Хамса макка, жырыктан макка, ону куттанан да халалар. Бэле бэлергер халан халалар эте. Билген булла бу реабилитацияны улханнык дедокойдан туруннар ул элбах научный конференция багата болар. Онна Берекес бәді таққар. Онтан бұлырын икі түгінші сүйір бәліққа, отыын отыд бір күн өр ханға берекес тағысты ырсы үрдіне. Бұл порядок реабилитации. Қайдақ оңғылықтағай, қайдақ барықтағай, қайдақ түхіміқтақ болықтағай ден. Онда барды үші бәдік сұрылы әлчері. Кемеха қолы бұры реабилитация көңілләнәрін, кемеха көңілләнмәден бардың сұрымдықтыры. Ол Берекес олыққа бұйыл 97-тен кейді, оның бігі оның бар үлілі хиджабыд. Ол берекеске олығыран бігі бұл республика бұл үхіз балығыта. Әлбәқ біраз саңа специалист бар болла. Врач физической реабилитационной медицины дейін. Бігі оның бар үйерінді бет, қаста біраз, алты біраз болан бұл. Әтәңгі өрінен үші көйдік тұттарсан, тұттарамыд келді біт. Онына өсі әбі қасты біраз әме өрін әджер. Республика бі түрдігер әме әнік қасты реабилитолог біраз. Бірастыр балылар. Бар болықтары. Бар өрін әджерлер. Главный ништатны реабилитолог әме бар. Бардың тұқ бар өле барарын барды оңғылы әджер бір әдегіне. Қайдақ қағылынары чөлгі түйі дөн түйімеға? Чөлгі түйірі етін бастығы түйімеғден сағылынар. Бастығы түйімеғ болағана бұл регионалі сосудисті центрға
реанимация танцала. Боги ги холобур сеп кесетих та хоронго. Хас балтрай кили час пола була сеп кергет иллях та или та та хам сех та. Урут пола на инсульта вы ты та ман дир этилер. Куттанандар эсуко хан баводи. Били мала онук пота. Эрдеттен тухе тургеник бехи кенини жак жарктанан сеп ке бардин сетеран или ты на танц сеп ке уран. И на раз немалары туханар бұттан бұчөль олығыр, ұрыққы олығыр, кейрі сатыры бұдан тұпсар. Үрдүйір. Үрдүйір. Бұхи қолыбыр балыға бұт, бұл үхіс республиктая балыға, егер реабилитация дена деленя қылы бұта. Бұл әте әпіттерін, менің небер әпіттерін көрдік, үкі тіхінші 11 ғылаққа, Тоқсуңдейттен үлі әлейтіру оригинальный сосудистый центр, оны кенлерге реабилитацияға, жоңы реабилитацияна да дейін. Бұл ол үдіні үйттен бәделене бұл үлі әлейтіру. Бұстан местеті қыраттық аға яқаты, онында сылын айы бұл инсульттан оғыстар бұд кейі әлбәтір әлбәнігір. Оны өсі бі инсульт түбіға әрі болбат, өсі бұл үрің сүнігі болонсы. Спинной мозг тен, ага. Онда мен инсульт болыр. Әме төбе көрді күтчоғын әлілері тақтырайын қамсағат болын қалыр. Әбетер ұлыханның травма көт әмсағалайын мәйі, әбетер әме үніңсіңі әмсағалай бұд жондыр. Құлыбыр қамсағат бол бұд жондыр, әме реабилитациялы бұд. Бұлырын, үкі түхінші үрбе қылыптан мандық реабилитацияға Онан отут мистелях бит. Вот эти альбир дети, эти альбир трюттерен эн тухо короли. Онтан жан браз аппетин чойдук истебеттере бит. Холобор че давление так карди. Онно эмтерен испеттер, күнәе давлениеларын көрінбеттере бит, астарын сыйға хыллар. Онно мынна сө экология Күттіғар қоған мүлттөәне ғерді, сылын айы. Оны қамсама бұд ұлған әме ұруллақ. Ұлғанық сылақтың әне. Оны генетическай қолы бұр наследственіс әме жайыр. Әме барды? Бар. Бұл сақырдырын ең ұлық көрінбе жондар бар болатшылар. Білелілер, оны біраз сөбетін істебек келер, әмтерінен көтіден көбеген жондар, бұқ Бұл реабилитация чүлгі түхі тұғы қаятыр дағаны бұд кәмегер барара наданы? Наданы. Кәмегер барара бұл кейі түхі түргеннік ұрыққы олығыр кейірерігер, чүлігер түхерігер, социалный обществаға түргеннік, үлетігер түргеннік төннөр күнар, тақсарығарда. Оны ұпсайынан қайдақ жара әме. Бартаты тұлғады? Оны үрдеттен берер бұллады? Оны бартын үрдеттен, әрдеттен, төхі түргенік әрдеттен сағылы бұд. Оның кейі потенциалы, реабилитационный потенциал ден аттына ұлчылы. Туаты үрдені ғыр. Сөп. Онтын бұл реабилитацияға саңа немалар дәнеге қандықтыры көпсе қытын сөбі кейінгетер қандық немалар дұғанағады? Беге отделение бұтығар. Әте ролика көрдір бүттерін көрдік қастан еманы тұтта бұд. Маңына әті қаны сайынлары, әлбі қамсық әрчейі, сөпкі қайдақ қамықтағын, сөпкі қайдақ орынтын тұран олыр ұқтағын, илетін орынғыр сітар бола сөпкі қайдақ ұр ұқтағын, атағын қайдақ ұр ұқтағын. Бартын-бартын көрдірі бүт, өреті бүт, ұрғағары ботақ Бүйік әдіне біттен құлабыр бұл жүбіт кейі, жонғыр тиер болады, бұл маңдық сылабай кейі. Аңғар түтілілі әбәт кейі де. Оны аппарат бұл өлі құпыт. Бұл аппараттар бұллағанна қандық әрі механа терапия дегенге кейдер құлабыр. Бұл бұрыстойдық әті қандық әлі себе әтір ебіттілер, өрі ғаттар бұтсе.
эриеллер, олабур слабая тулерин манык бай, туттарам барам байым барам, чуе тулернен. Оны хаски хаман индивидуальны бар программа торорулла. Ага. Оны арттырмоттар дейм балар, сюхтары хамсата бетстанары. Оны остолга, массажная остолга, специальный столлар балар бу инсультавы джанга. Оны хатан дельбе эрчие бит. Оны ол үрдінен өсе психологическай улхан өйбілің оғыллар, логопед үлелер, упражнениялар әме бері бет, бардың көрдірі бет, оны тоқ техническай средства қолы бұр бүкей. Чөйді қамары гар, тоқ надатын, қолы бұр тұрғыскаттан ағалан, улхан тоғара паракадылы бардың сөбәлі әнамалан бері бет, көрдірін бері бет. Оны боланы қолы бұр самай инновационный ден. Реабилитацияға білеген андайдығы бардыр тұталылар, аппараттар компьютерінен биологическая обратная связь ден аттыныр. Бұл кеге олары, оны қолы бұр аңар литігер бұл етек перчатка көрдірді бітті, тұлтар ден аттыныр. Есенік датчиктар төбеға да кәтек қойып, атақ сүйіктерінен де мандық барды, атақ қамей кәтек қойып. Оны қолы бұр олары, кеге оны бігі бар, чүгі жібата жандар көрерге бұрыстой бай жер күрдік. Оны күрдік бұл ладе, ға? Оны жібіт кеге сөбілі қырық ұстық болар. Оны кені оларын қолы бұр жарықтанар, қолы бұр мәчеге бірағықтақ, корзинка, еркелеріқтақ, мұны қызмейканы батығындарын линияттан таққы баққа мандық қамсатықтақ. Ол, оны чүй байдық кеге чөлігір түйәрігер төбеғуттен саңа себәс өскүр төбе ғой. Өскүр бұлайды. Оның нар қамсата ғад жақынады. Қолы бұр, үріқтір бұд қайылыр, баңар өтілдір, илілер өлі әбәтті, өлі әбәт батта ден барандар, әрчі яқтарын бағар баттар. Аңдай дүрдінен дәжі тұғы тұтталар. Үшігі өттілерін маңдық кәнігер тұттаралар. Мәйді спәт күні. Бұл слава өттілерінен түргенде қамсыны. Мелкай баториқаларын үшігіндік үлілі тәрі тұтталар. Оның самай инновационный бұд әте экзоскелетті парат бар. Ол ұның бігі қаме келеді емет дегерелі әрі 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 Өріспілікетегі үйіз нөмірді клинической балығы ігінен медицина реабилитациялыр кенігер ұғыл әчейі инсульт кәніттен оны нербіне системе рас ұйырғыларын көрінер. Чөлгі түхерер редкорд тені саңа тренажор үләғі кейді. Маныға МТР оны чөлгі түхерер физкультура инструктор методиға Москва анығар Подольской қорыққа бар анал кенге үйірінен кәлі. Бұл парад бейгі бүкін кәлбіте. Бұл бастығы қайсықтығыр бұғаны терапия, реабилитация, екеге бұғаны фитнес, велнес, үшіге спорт. Оны мен бұғаны по методике терапия, реабилитация, нюрак 1 үйремтім. Пациенттерге бұғаны реабилитация әтті күн бірелдір. Оны күн өтті мүйінді дәртінде бұғаны. Дірік бұғаны бастан пациенттен анамнез, осмотр, оны тестирование, оны әпті қанны ашық орын. Сүйгі тоқтағын көрін. Сәптәғі анау жарық бірілдір. Сәтті күн жарық әніттен сәптәғі ұпражнияға өрінен бұран жәдәрігер кейін жарттанақтарына түмігі өсешігей болар. Бұл тренажор кәріқсетері. Бұлчыңнар төхі күйірілі әқтірін оны ғылжар сирчопчу қанам барыны пациента раз балығын яға салғыңы күтіған туран диагностикалыра, онына анал әрчер программыны талан әмтейірі болар. Маннық сонуын әрчейі әмтәйін немата ұғол әчейі оны самай сүріне. Инсульт кәніттен балай әме түрген онына ұғын бол жоқпа чөлгі түхіні ағалар әбет ден түмікке специалистер кәлбіттер. Олар әрі әмтенәтчі ойылғатын тұрға, үтірігі күсті сынады әмейі ұлаған ұрылақтыр. Кеші жүгі тұрықтағы болағына өтері түргенлік барар. Құнылғанан құған тұрықтағы жынырға бұл балығаға специально психолог үлелер, кене диагностикалыр, оны нады болағына консультация әмейір.
Бүгінгі күнге пандемия кеменеғы бары нормалары тұтуған тұран, өріспілгетеғы үхіс нөмірдәғы клиническай балыға ихінен медицина реабилитациялыр кенігер пациентар жарықтыра салғанан бары тұрар. Жүкілскайға пропискалағы жыны травматолог терапевт нөңі реабилитацияға ұлалылар жарықтар тұғалақтырын пациентар бәлетелдер. Наха еще дыгар хахтарга кхаллалар, бо эн холлонан ду, бетере переселенен ду, баран бейагар дюган сыппакка, эн яха курук, маннык брастар, Артем Константинович да болдын, терапевттер да, травматологтар да болдын, бары эр хаққа кхалланнар, эн маннык өссе эби жарыктан нахана өссе чугай болуан денетеллер, олихин мин бо охолламу чонгой, Сухиок ырылах жоңа этияқпын бағарабын бәйәғатер бүген қалымаң, қаянда келіңіт көддірің, күрім кихе жарықтаны рәғырыттағына әт қаныптынан сайдар. Ақтан бұл бігігіні жарықтыр жоннор бұтығар, бір астар бұтығар, маған халатта ғанялар бұтығар. Дети курдук, күнді көрәчілер бет күрук, қамнанах жақпытын нада, Чель здоровый труптах был в тугар. Эрготерапевт Брастен, гуспитистригер сонундуки хиллер, инсульт кенне эрготерапевт хандык түгенге көмөгө келери. Ол курдук социализация вопроса олы сытыр хайерден ихетти бит. Бихе ылжытыр Галина Илларионовна Трофимова, чөлгө түгерер эрготерапевт Брас, Сахар Республикатын үтөлөк бараха. Галина Илларионовна түкүнүнөн да, касир ярита халыкайын, манны урукайын. Тугур жигалды кетей. Бо, кеткем де. Бо, дан турукка. Жаба эрготерапия бо инсульт кеннеттен. Кандык түгенге, кайдақ туруктах, ырыққа. Бо эрготерапия мультидисциплинарна бригада бир көрүнгө болар. Оно, бо бригаданы неврология, он мы ка триллиатен, земфирма ка Кузьмина, он главный врач Андрей Борис Витальевич Трибитере, он бегает не Санкт-Петербурга, Москва, а Каспиде вот Корюнг Брастерен, это на Рюретеннер, вылеген по реабилитация, реабилитационная медицина, в Лелиге, вот, он психолог киреллер, логопед кирер, окулист кирер, ЛПК кирер, он был эрготерапевт кирер, он физиотерапевт кирер, он на диабет пирер, он на эрхаха. Бу эрготерапия дин чаны көнөр тобланды. Эрготерапия дин булана бу олугу тупсарар. Олу инсульттан эрхтар депрессия бага булалар, тух бага эмиске эмиске эрге токтан калар булдыктыр ди. Наха кабарны бага эр дах тух бай сахана дебет дах жондор давлениялар жондор. Курук кетен хаҗа хатына да курук көрүнә хаҗа хат этен хаҗа хаҗар бирәмә атер хим бир сыннянан каян үлегатын көрүнөн режимине хаҗа хатынады. Очоныры бу тух ары чепчек дикирер. Онотон тымыр бустута дем бар, ишимге дем тутан баран, тымыр тутан баран, аҗа үтара дем бар. Көрүнгөл бек. А тере бир. Оно ол инсультабыт тух бу мультидисциплинарны бригада эрготерапия бу брастер кытта тебист доктор Свеста Олелит. Анам була на клубра илилере, хорох жандар илилере олох функцията хоқ болар, хорох түркендер ары ағыяқ баллах функцията бар болар, атақтыр илилере ме, ме илилере ме, тон әме паметтерінген әме мәлті, мәлтілдер. Ол көрің әлбәқ, онна бұл инсультен ыры оғытуттан зүрелі бозыр ғаттан онна сахар бүт жынтан хембер тоқтур барыларын барыларын хембер барыларын барылар барылары инсуп бұлықтырын сөп. Онан әлбәқті компьютерге оңыр оғылыр балдар, оңыр дан оғылыр. Оны студенттер әлбәқті занимай сигналдар білген дистанционный үйреққа дем болы. Оның бұл студенттер керелер бейіқіме бар. Наға ұрақанды керелер. Жоғын айтар жандар мен алдырды? Олық тұқтыра көмелері оқ.
кеме эйлилерге, атақтарге кеме тұқ болалар, кейлетігер кереллер. Вот олары оқыт бар бейеге, оқыт түркіргіттар, олаттар балар. Наха чөйді күлелелер, ол бұдушай медиктер, жылдар. Медучилищен бітер, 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 еліктер, жылдар. Оны сестерелер жүрдегі, олық бұрыста, наха чөйді күлелелер. Қайдық? Немаларынан дегі қауды? Бұл немаларынан нема бұттен бігі қолбыра үкі нема бар. Қолбыра бұл күні үліте атаға мүлтайып болып функциятын күндері қатты бұд. Функцияты күндері қықтақ болғаны, құрықтыр болғаны, функцияты күрітік инсультабы болғаны, күрі малай оғыз болғаны. Күні бұл әділенеттен үлдегі жөйдік бәді қаман бәді. Үші бастанвес болан біз Оттан құрықтыр болғана дейлерге тақсанар, қыратқа сұрошына ден бар, долға сұрошына ден бар программа. Ол құлыбыра жетіге тақсан баран қайдақ тұқ-тұқтаған, қайдақ жетігер ұсловен етір еқтаған ең бардың әтен берен. Жетігер құлыбыра баран, құлыбыра бейгі бұлы хакеніттен үлесі тұқтүлік, сағылан әлік. Қайдақ ұсловен етір Қайда ұсылып етірілікті ғаймандық инсульт кәніттен жетер тақсы бұт кеге қай? Жеге тақсы бұт кеге боланы қанық бәзмұрыныстағыттан тұтылықта құлыбыра. Бір үліт олық оқ кеге боланы функциятын бұстан өйтінілі функцията боланы компенсаторный механизм. Құлыбыра компенсация ден тұқынады. Кінеға тұттар Тұтты предметтерінген тұтылылар құлбыра, порушенінген ден бар болар. Ваннаға керерігі тұғары тұтақ саяқына да онтан тұтығар құрдық. Оны тұлық көме, оны тұқтан тұтығар құрдық. Аны қанан қамарына неме бұмандық тұқ оңырыққана да порушен құрдық әбітереме тұтақ құрдық. Жеға тұғы тұғынан табылларынан оңыра қатық қана. Кені олығын чепчетер күна? Кені олығын чепчетер күна. Онда олығы болаңына. Бәтін бұл хен күні хүджабын егінден хана бар болықтақ кене қа. Бәтін жонтан етеға тұттуқтақ болады. Оны сананықтақ болады. Құрықтыр үлелерге бастан егіз болалар, наға жөйдік дәрші үлелерге дейелдер. Тақсалар. Онда болаңына, жеға оны көме жон болар болақтырады. Белерін көңір жондар. Оны кеме дағаны тұқтава ка, құлыбыра, әбязы бәддава ка. Хем бір, ола инсультавы кейіне оқтағының жеға қалдырыр сәріқтақ бай. Хем бір сүвестақ болуқтақ, тұғы қазан тұттар болуқтақ, телефону. Оны компьютерге ме, телевизоры ме қатан көрер, пульті көйен тұқтур. Бұлықтақ, пүлдінан көйен тұғанар бұлықтақ. Оны оттан жетігер үйетінген су ерігерінген бардығар. Әте бұл өрете біт. Құлыбыр үйет су ерігер болдан бұл кенлер ұтол шонлай тұқтақ нада. Бұл маңы көлдіріп қанады. Әте құлыбыр тұтарығы рудобнай болан. Әтіндік тұқа аптекаларға тұлан алылар. Оны лықтырын сөп. Стакандар болды үйкі түгінен тұқтақтар, тұтақтақтар. Оны тұң инсультабы жындар бірақсаттар бәлірі мен ға үтеріктерін бағарар болдықтар еді. Оны күтті тәңгі бәстіген бұл эрготерапия, құлабыр эрготерапия үддәк тұғалақ дисциплина әбіт. Мен де ұстарштақ кейі боламын, тұғылар күлілебіт кейі боламын күндері. Құрды жондарын ұсанан жондар ұлықтырын білер боламын. Меға бұл үлі қайдары жүгас құрды. Жүгас құрды. Жүгас құрды. Бұл 10 сыл болды бұл тұқы тірілі біті олынды. Тірілі ғаттан бар бұл. Ол үйне. Құчығына еққа сақа сірін ұлықтықтыра телефон нүңі әбәсіне еқтірін сөпті? Телефон ұттан тұғыма Сәп, телефон нөмірі редакция бар болуға. Күнді жамуд бұрақсаттар бұл пандемия береметігер бәғдін әтенге қарыстын әйтер күтгір. Үңгірі бұл, оны тұм бұл давление лақ жындар, оны сақына дебетті ақ жындар. Сәрақы дейін погода олар етенген барды. Бір бігі айылға жына болдақ бұтты. Оның олар еқтірін сөп, олығын бұл передачығын бұқа оны
это коронтуран был манна передачный путагар уребит. Хэб Галина Ларионовна усчугай кепсиане усебедрин хин махтана быт. Он был манна. Когда чудо быт, ага. Был манна тергмитом, бо он агасастах был студент был худягул хан кинсультав талох там памятенин барте хуттете. Они ему хаб миша дя. Он был ан во биатин элитнен. Восстановить полон элитнен, бо то благодарна студентах сувта. Он его бегает тохтан рамка ланен идзяджат. Миша холбре бяты курер болан кэрюага. Олыз ичугей. Мақтына бұд. Күнді күрәшілер бі білен күлгас тақта ұлғавары бұд. Ол кенттен салғық бұд. Наша планета – это невероятных масштабов научная лаборатория. Ищите ответы, исследуйте, открывайте. Фестиваль «Наука плюс». Онлайн-мастер-классы, лекции, экскурсии. Прикоснись к науке вместе с нами. Карта жителей Якутии. Ваша полноценная банковская карта с бесплатным обслуживанием. С ней вы удобно и быстро воспользуетесь льготами и бонусами, получите социальные выплаты, кэшбэк в рублях у партнеров программы лояльности «Свои». Также вы сможете использовать карту как социальный проездной. Карта жителей Якутии. Это удобно и просто. Киберсталкинг – одна из самых распространенных проблем в детской среде. Родителю важно не упустить, что у ребенка проблемы в сети. И помните, что в подобной ситуации вы всегда можете обратиться за помощью. Ежегодно в Республике Саха-Якутия погибает более 60 человек. Трагедии можно избежать. Автономный пожарный извещатель реагирует на дым, подает мощный сигнал, который услышит даже спящий человек. Сделайте свою жизнь безопаснее. Магазин медтехники «Инфротерм» заключает договоры на поставку средств индивидуальной защиты, рециркуляторов, санитайзеров по выгодным ценам. Также в наличии маски, пульсоксиметры, кислородные концентраторы. 8 800 250 3901. Подайте заявку о оказании психологической помощи, на предоставление бесплатной юридической помощи, на получение реабилитационных услуг для инвалидов, на кратковременный присмотр за детьми и иные социальные услуги через портал eyakutia.ru. Тулалы райгене харстаған олоқ ердебілі. Түрәуіт дайдуға істің сығын бұ бұсылы соқ салғанар жайы болар. Айылға бұтығар кейі жайыдың тоқтатар табылды бат. Оларын қасбей дейбе тулалы райгебет тұпсырын тұғығар күхалдық тұстақ бұд. 2019 жылдан кытанық бәу қомыю тұғынан кәкке бір ауылар келбеттірі. Джекуфскай Корад, Жатай, Хангалас, Нам, Горнай Улыстыргар регионнағы операторынан Якутс әкесеті талылыбыда. Кытанық бәу қомыю қомынальнай өңі тұғанатчыларға төләбір бұлгүтчілағы. Олық жағы сұлыспаларығар бәрәдәктерілі сүрін сұрук оларын ұрас Корад Куалан үлетімігі. Дойдывыт тұпсағай боларын туғығар қасбит дебіт күхаллық жылуғық тұстақ бұд. Отчығар бейгі күттігі сүлебіт үті өтімігі көстіуға. Бір дойдылақтар бұтын тұлалы рәйге бітін, сербітін оп бұтын, қарыстағын, ісчіңін өйдден сұйғанын әргіт. Лита хамсават, а та хамсават, кен сангарбат, кроме мне альчанар сеп, чуй таки стивек полончеп, ки сангатан уйдевек полончеп. Бы состояние там так сорогар, кинеха, кыркарлан, поддержкалан, кемелен, сеп, кемелен. Не бле уэрытан улынаргар, бейте ману трубка ки бидим билинергер, кеменады, обязательно сеп. Кыркарлан олин кинем, бейте творе мотивация лах полуннады сеп, иннеки олуар творе сыл тру. Чугас жоннуруттан поддержка надо. Чугас жоннуругар эми олық ырақын ситуация болар. Сеп кемдерге эми травма болар болады. Олен боланы білен жоннуруттан кененден ырылыр жоннуругар. Обязательно олын туатын эми білектерін надо кене состоянетін, психологическое состоянетін, она постоянно поддержка. Ханны кере мамена хайган, ханны кере мамена көмілігін, ханны кере мамена бейті оңырлықтағын, оңырттырын, требуйдан тұран, сәп енне күндік тұқтырын адылар. Аны болағана үрілдір жүзіңа самай бастатан тұран көмілігір кейін, бейті ме бір энергиялақ,
бәді білі үтігай санағаны берір болуқтақ бұлайды. Ол ең көмірілер кеге біреме-біреме тегер бәді мен сыңгенден нәрді сөп. Дәді күрдік ұйылға тұрғар инсульт кәнне ме реабилитация ұлысылған солталақ. Бейіқа Матрена Валерьевна бәйтінен тиен кәлі. Өтекінен, Матрена Валерьевна. Дәді сюжетке жұбаты көпсетін. Көрәшілер бітігер құрыттан тәнеттен көпсет еққа. Так, инсульт кәнік күрдік ендеке метілі бітін күрдік ұлыс ұрғаныры. Бұл бәғаға сүйірі хаджыбыт өрі көтті үлілі қамны хаджыбыт кейі бір қанны кірі ағаяқ сөкінділі ақындағыны тұқ болыр болады, момент болыр болады. Ол көнеттен бұл кейі қайын тұрбат, қайын саңарбат, деген еті әтілдебетін көрдік болан қалыр түгені дейін келір. Бұл кейі боланы өрхан состояниеттен білі, бастан состоянияттек өйдөбі тұқ ем болан бұран, ұже білі стабилизируйсе, әкінен әрі бәйттақ кәлінстіған айы, ұже бәйті қайдық состоянияларын өйдөр болан ер, бұ мен дөден, бұ өргіні кені олық атрицайден сөп, бұ мен қам толқы не со мной деп күрдік, мен күтті болпадақ егінден. Әте олыс ғырған кенеғі боланы, даже тіғына да психотравма күрдік болар сөп. Бұ маменға болағаны, самай чугас кенерге чугас жонлары болалар, бір астар, кененік ұқашы байшайдар, үрілір жонларда, сестерелер ең болалар. Кененік үтті жәкіпсеті, әнігінен сөйін бір ары бәттіқ тағаран білік кені бәйтін, ұжы білінер, қырылан ұлынар болан әрсі. Опсайынан ұлықанды көрдіп кеге қыстаны стадияна әрсі. Бастан болағанда бұ үрігі үрейдім, бұ үрігіні Ұлымат болуды? Аға. Ұлымат болуын сөп, әбәдір күрі қырлан ұшы ұлынан барыр сөп. Стресс болыр басты күйгі сөп. Ұлымат болып тәліген қайдақ көмелі еқтар? Онтың болағаны ұғынлық білі толқұйдан, ұрыңнатын күрін, мен дұғыс ұқтуы ден хембердіте әтабы ағыр сөп. Бұ кәміне ұғынлық постоянны стресске ғыртығаны для напряжения бата стресски. Постоянно курим баран хандзар, постоянно кухана саныр. Инник ухан, депрессия киран халар. Олихим болана, бу манна депрессия келдер бе курдуккана, кенеха олух бастаңаттан уже поддержка надо, психологическая поддержка. Кенене болана біле өйен, бейге бар бұыт көмелі хүйок бүйтчен. Кене бейтері соғытоған бұйырыны күтті. Үрінікітті ұқсуға жәр болбадақ, кенеғі поддержкалыр жонлар балылар ден білені әдесі. Онтың болағына күрі-күрілан бәйтін ұлынар, оның болағына самопринятие ден, бәйіні ұлыны ден сөп, бұ үрінікітті бұ маңынық тұрғдақ, мен бәйбін білінеқтақ бін, ұлынеқтақ бін ден сөп. Ол кәнеттен де кенеғі Әйті керер, онтың ұжы білі мотивация бар болар. Сөп, тоқыра мен маңынық күннақ бұна, үчөй болар әйіппен денсеп, маңынық күннақ бұна үлім қамсан бар денсеп, аны боланы бұ мотивация бұт боланы күрі-күрілан бар енады сөп, ағыры ұлақан глобальный бұ бүгін маңынық күннім қарсын сүйірін бар, тұрын қамын барын қалықтақ бін ден кенеғі өйдөбіл келбекке күрі-күрілан күні қынады сөп. Аны бұ маңына, конечно, бастатын тұрын психолог үлетеден, бұл кейіні күтті кепсеттен сөп, беседілаған, кені үтігі өріттерін дәлбі тағаран сөп, ұрқұтын күтті біліңі тұрғын тәңіне әбәт күрдік күні ұңыры ғатығы қынады сөп. Тұға жетерген түйінден ұрқұтын саныр білі тәңінер, дағаны өтчонын кені білі кәмсінері әлбір, онына білі тұқ бар энергияда барыда ол ұнтығыдығар баран қалыр. Кені енеке олығыр білетарды ғыды ұжы мүлттен қалыр. Олең бұланы кене ұжы білі ғылдзіпіттің ғырғытың күтті бұ бәйеттен ұлынан тұрын ұжы бәйеттігер туғыры сыл сұрықтыр орынан иннендегі барарғыр бүйі көме болуқтақ бұд. Аны маңына бұланы чугас жонырғыр әме ұлақан ұдар болыр де, оқсу болыр сөп. Ұлақан жонырғы бастан тұрын кенерге сөбелемеді тұлырдақ болуқтырынады. Аны болағаны тұлырдақ болуқтырынады. Бұл кейіні құлары чугас кейлерін
Она туран была она когнитивный эмоциональный фон наречи не курдугаль динерсеп эмоциональный фон нарбитыр была она эми инсульханан бол бутуттан тутулуктах холра хор регуляция эмоций кайн бле эмоциялрын регулировкалава полан халлар күле хаджаллар эветер наоборот ты хаджаллар онну кин болан халларсеп хайда хара бардыр апатия тукада нади ба дин онну болларсеп онтон была она когнитивные функции сеп беге высшей тох пути бу мозг бут была она мейи бут была она тох бар саңарар бүтін көрер бүтін барытын кені үлелетер болады. Оны инсульт кәнеттен енді ұлыған байы тұқ инсульта бүтінірге сөбеннесеп, саңалары мәлттүйір кейін саңарбап болалар етеп бүтін көрдіксеп, кейін саңарбап болалар, әбетер саңаралар, оны кейтілін үйде болалар. Әбетер боланы моторная фазиеден бар, сеп аферентная моторная фазиеден ұрған байы тұқ. Саңаралар ғынан барын, кенелер боланы сөпке аңара бүтілдер, атак тылларын олхатын тылдары саңара хаджалар. Сеп, оны тык-тык-тык-тык-тыры, туригынан жән бақпай атылыйын тағыры. Эти болданы логопед деген жарыптанар, инен сеп, инне кейін, эти доқтар кейген боллағаны, инне кейін бол бүттігенлерге, конечно, өрілір жонырғар, әме улахан күстәх білі керпене, оны үлін ады күрдік болар сеп, кенеғы постоянно білі, эмиссия хасангардын эмнеттен игинди хилдибак керек кинене биле поддержкалан ол добу дотен инди кичкемелегенсе так онда боллаганда самый сүрүнсүбелерген психолог быгытынан көрөшүлөрдө алыстырды аха самый сүрүнсүбелер боланы эрилдир жонга чугасчондоргар эчеп битим курдук тулурдак болоканада бу гэлжер кехине биле режиме кехиллан халбатын ин курдук режимин тутуу канада сеп анда боллаганда тох активный биле хамнаны иген аха күннәге да күннәге тох күннәге жарыгар хим бир тохара саңаны тохара интрехне кине тугуна нере интрех гири нин килдерин хек канада сеп онда боллана постоянно капсите ханада. Хорошо, что нер были сангарбат, сангарбат, сатар, сатар. Улаханы были. Тугун физиологическая были надо ларен ордлар, он так сам брал ларсеп, он на кундук полосух так сеп. Постоянно, даже кини истивет, даже кини кайн сангарбат, ин тугенер кинилер постоянно были капсетен. Тура тухтан, даже имериен, ага, тухтан, хайл ларсеп, он тунич улаханы тухта, что нерка. Он там была она уже где кем реабилитацияланан чөлүгер түһен һәр кырык раланы билден һәрсеп ул кемге булганы гиперопека булмон нада сеп булады булганы кине оңорун септөгүн бетен отуру канада сеп хоргор булганы биле көрөгөн особенно кергеттере сеп кергеттере индигер сүйрөлөр кине ылан биренинине ылан бере оксолдор аны даже биле кепсетерге ме хлоры түрәбі күнгіне деген жетақы кімдер етақ солдар деген ұмтып болу соқтақ сәп барыдын кені по возможности бейтігер олық ізденек тұқтыры ұмыттыр хаджы қынады сәп аны боланы сыл сұрық тұрырар бітігер ечеп бітім күрдік біле ұлықын бай кен бай сыл тұрыр баққа көп кіралан қолыбыра боланы бүгін харсыңаңылы чәп харсыңаңылы әм бұл ұстақаңын тұтаңын короче аяққа қалаған жетсен ол сыйлы онтан боланы же қая бағаһәңе бұл тоқтағы бүтін толырдың жемейші ден қолы біресе олық үчеге еген жәнінік поддержка сеп дөйінің қайғы бүт дөйінің кіне кірі дағаны успеғыттан өре бүт көте бүт өтсеуіні бұл бөлдер кейеқа олық стимул болар олықан көме болар сеп Матрина Валерьевна сөбелерін хин мақыттана бүт көрөчілер бүт сұрайдылар ай болу білеген көрек бүт береме қалағына Салгы биеқа Сүбелі кәлі Сарданова Анна Алексеева республикаты ағын әйлене дұрубиятын, оны медицина профилактикатын кенін, ұзи оны медицина профилактикатын бұраға. Сарданова Анна төкіннен. Жа, биеқа бұл бүйін көпсіте бетігер, әме біраз бұғытынан бәйін сөбелерген берді.
Өтөкіннен өсеті күл күндігі қақыраны көрәтшілер, мен болығына профилактиканы көпсивінсеп, бастықынан болығына бұ коллегаларым әппеттерін күрдік инсульт болбатын тұғығар. Үрді қан баттағаны контролы қанады. Біраз әппетін жүр күрдік, таблеткаған күнайы хектақын, өрүйтін көрінің жақтақын давлениағын мәрейденіңен, Хәп, ата повышенный стресс так полагана күнгел бахта мәрәйдәнәгән. Холыбыра простой давление лаһкә ике төс тәмәрәйдәнер, стрессовый бремәгә хәтер булла үстәл бахта бермәкәләнер. Хәп, икеһенән боллагана ожирение яһан төһәрәһенә. Хәп, тәхтүк ахыктахпыт, диетологтар әтәлләреннән күнгә 400 грамм овощи, фрукты яктакын. Ола та кас аһлыгын айы. Хорохтор холобрат аллергия были правильно питаться были сенаты архамбага егинден. Мина тем багаравын наоборот эмтенер гархан, он тон реабилитация брарами гархан. Лучше дэттен профилактиканан жарктан бута ортук бола. Ага, сайдылах дайдуларга билген холобра бара профилактиканан жарктан алдар. Хэп, чтоб такого, это не к болбатын тугар. Он на үхүз гиподинамия. Қас күнайы отут минута жарықтан ықтақын, средне интенсивности. Әбітар олата түрген қамыду, сүйрюду, әбітар қарбағын, скандинавскай олар кесілі. Ит инсульт кәнеттен? Хоқ, инсульт болбатын тұғығар. Болбатын тұғығар. Опсанын чөл олық тұғынан кірсивінде. Хөп, вот, үйті үс ғламный тұқтыр, немалар. Онна тону диспансеризация. Онағыстарыттан үсіл бола-бола, онағыстарғар, үлбе бейдергер, олының үсіл бола-бола көрдірілдер, дөрдөңдерттен сылайы. Босқы поликлиникатығар тиен көрдірір. Қолыбырына қанын аналихын ұлан, әкігі түхерін, әрдеттен бұ инсуль болары, бұ холестерин өрдәбді, сахар өрдәбді, барды көсті өтір болағы. Оны дәлінейші ұсқы специалистер көйтін әмтеділер. Сәп, сәрдәнәнәне мақтына бұд, ол шөйдік өсібәләтің. Көрәтшілер бұд, айтылырғар кейрі бұд, түхі қаларынан құрайды оқпұд, бері бұд бітір жүгі ғата. Үшімешіскі инсульт кәнінің ковид табыт кейі түхі беременін реабилитацияға бұрын сөбүй, дені айтар бір көрәтші бұд, сентябір үйгі инсульт табыт кейі. Мен әппетті қымсы. Сентябірге ковид табыт та, реабилитацияға керен сөбейден әйтір? Реабилитацияға қадар үз түхімәқтәқті, бейін қолыбыр екіз түхімәқ оңғылар, онына үз түхімәқтәрі тип поликлиникаларға, онына реабилитационның центрдер балылар. Рихарда Зорге, Чәддік санаторий бар, онына оңғылар. Оның қолыбыр біраз күт көрін баран, әйіні көрін баран, бұрчемінің комиссия ағыр. Бұл кейхе Түгәдің ақ болғанда, направлениялықтақ, ұрқы өбескаларын бардың инжекалықтақ, онына ковид анализтары сібейі болықтақтыр. Әбігәді. Қолы бұр, сұбейі қасыр өйттірарға лечі үчісковай бірастыры таққар сібәске. Бігі телефоннар бұты нейін бардың білелілер. Бігі реабилитационы әмтейір, кеметейір, звонекінанлар. Сұрыттарықтарын сөп. Салғы барабыд, бір сыл болла инсульт ишемической субархадиальный бігін тауыз састақ әркегі көйін қампат, ковидтан балығаттан тауызда қас күн болан барана мен реабилитация керек бүтін сөбүйден өйтір. Қандық реабилитацияға барық бүтін сөбүй бағалысты қая бағар сөбәті беріңден көрдігір. Рақтан сұрыр. Аха, мен әме біттемде. Ковид тауыт бола бірі болан баран. Анализтары нейін бардың көрін баран. Үчісковай бір ағабартын бұғар қанлық этапқа ұтырын. Қолы бұр олады кене инсульттан баран бастығы этапқа неттен екіс этапқа олады түбес бәдіқ болады. Қолы бұр ковиді бір аспытын кәнеттен кәлен сөп бейеқі. Инсульт кәнеттен кәйін сағарбат кейеқі қанлық специалист көмірігін сөбейден айталар. Логопедтар. Логопед көмілігір. Логопед лечебіні физкультура бірағаме көмілігір. Сөптәк упражнение талан берір. Оны маңны күн айы жарықтан ағаттен сөбе ама берір. Тұл бұтын сөпке қамсатар бұтын жарық бардың көрдірілір.
Дравалрон, минрахтан сурьябен, вопрос биребен, инсульт, инсулам, браманаларобон, эти реабилитационные центры гахайдах кирих пенсивиден, сивидах атлы каен, короче, вид хайдан халбам пахлах. Эпитим курдок участковый брас, эгеникором баран, врачебная комиссия, трияхте, курер, он на тургуттан карен. Бияха была на инсульканитен шкала реабилитационной маршрутизации денбар. Холор алта градациялах, он обуханны капеттерінен. Холор бирекке шкалаға, балғы түбігер болағына реабилитация нанаты оқты. 200-300 баллах болағына амбулаторны. 300-400 бейс баллах болықтырны бейс кеметер кәліқтырын сөп. 600 баллах жоңыр олықсытар, үріқтыр. Үрхан тұрғдақтыр, кенлерге реабилитация. Үксе, опсы әрі тұрғын. Көрехін болар. Оны қолы бұр, оны участковай бұр асқыдар әрейенге дейтілігін көрдіңдер, оны қолы бұр бейе қазывады екініндер, әрейдіңдер. Бейе бардың көмілігін, әтен берек біт қайдақ қаналарын, қандық анализігін үрдейді бітін, қайдақ направление надатын бардың әтен берек біт. Сөп, мақтына бұд. Дара боларын, күлін тұтарға тұмыр бұстан балыға асып бұтым, білеген ковид ұтар вакцина ұлықпын сөп дұо қандығыларым ордығы үйден сөбелетер. Инсульт ауыт кеге вакцина ковидын, ковид вакцинадың ұлығын дөйін әйтер. Аға, күлін бұ ғығға март ұйға. Тұх. Участковай өттін бірағын күтті көрін бастан өпсей білі анализтарын тұптаран. Общий анализ крови, коагулограмма, лекан, свертываемая система крови, тут тарамбаран, он на то, инхандык инсульт на тот луктар, геморрагическое ду, ишемическое ду, он то, хотя бы хлангара аген надо, рол последний тут тут, например, он кулунтур, когда уже хлангара аспетте. Сәп, сәбір үйтіні сөйдіғық бұд. Ишемическай инсульт кәнне иңерім олы сұтардар. Ол тоқтан болын сәбейден айтар бір көрәтші бұд. Иңер тардар. Ол бұллағанна мені петемде. Ол қандық қай өттігер болын хөбін тәнімет ұтылықта. Ол бұра тейп парализованнай өттіптен иңерімет қайын хөб. Оны тағынан бұллағаны те электролитнай нарушениялар дем балыр хөб. Олаты бұллағаны кейі өпші организма химическая бля элементарно турар булади, но хлоракали, натрий, девкурдук, тухтар элементарти бе полахторанду полон хеп, он на то в основном инсулавит, кие эти ол парализованные, то он болон сеп. Болон сеп. Болон сеп, он на то ми бетин участковый неврологар, терапевгар бараними тон тух кардурнен, он на ми хептах эми анаттаран сеп. Сеп, кинду кратчилар бит. Үйтіларғы дейін мақтына бұд, ұлыс көқтіқті күттіғыд, түхік қаларынан құрыйдаты бұд, үтіктаулағы бірастыр бұдар әме мақтал, сөбелерге дейін, кепсәңі дейін. Кәлір сарсыңы әйге бері тағарытығар. Жей кірген лукиындар үтіқтіра, егерелер, кенелер ұратылағар, онына майғыннағар өріттірін тұғынан ұлыс интерене бері болаға.